Diretór Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, DNTT Munisípiu Viqueque, Saulo Henrique informa, DNTT Munisípiu Viqueque rekolla reseita liuhusi inspesaun dokumentu transporte hamutuk 10.047 sentavus 50 ba kofre Estadu durante fulan Janeiru tinan 2024. Diretór DNTT Viqueque relata katak, to'o oras ne'e, motorista barak mak seidauk foti sira-nia dokumentu hanesan inspesaun ba motorizada no kareta nian por volta 200 resin, no karta kondusaun 50 tinan 2022 ne'ebé maka daudaun ne'e sei kontinua rai iha edifísiu DNTT. Durante fulan Janeiru ne'e, ami rekolla mak iha primeiru inspesaun mak iha totál invoice ne'e, ami hasai 473, ho ninia montante orsamentu 6.065 dólar. Ne'e ba inspesaun ninia lisensa tránzitu 19, ami hasai 19 folha ba invoice ninia mak 545 dólar. Ba troka naran ninia 105 invoice, ho ninia montante maka 1.117,50 centavos. Ba karta kondusaun ninia iha 50 renova ho, ba renovasaun ninia iha 59 pessoas ne'ebé, ita-nia kliente ne'ebé mai ho montante 1.780 dólar. Ne'ebé iha Janeiru ne'e iha montante hamutuk 1.045 ou 47 dólar 50 centavos. Ne'ebé durante ita rekolla reseita ba fulan Janeiru ninian mak ida-ne'e. Ninia primeiru maka karik sira lakon tenke ba iha seksaun tránzitu ninian para ba halo dokumentu lakon ninian bele hasai husi ne'ebá, depois ita bele trata fila fali. Entretantu, daudaun ne'e funsionáriu servisu DNTT Munisípiu Viqueque, totál hamutuk na'in 10 mak fó atendimentu ba kliente sira ne'ebé trata sira-nia dokumentu ba transporte.